Shabbat Shalom, Shalom Aleichem, kamurayawan para daw sa tags nga kinabuhi. Ito atong parasaya na itawagon na parashat Bihar. Bihar means on the mount. Kay inhiya nga parashat dito ni ginyakan ang Ginoo ha Mount Sinai. So siya ng mga pointers na ato na nining nga parasya. Ang Shemitah. Shemitah cycle ito niyahin every 7th year or tinatawag na sabbatical year. Means to say, nga to Eretz Israel, land of Israel, every 7 years, dire ano ka pa iton, dire ra tatrabaho at era tuna. Dire ra nagpo-flowing, nagtatanom, nag-harvest, etc. whatever. So, erin papasagdan nga nakatiwang mga terkuan, tuna. Kumbaga asyat year of breasted tuna. Tapos it Yuvel or Jubilee year. So kuantiya 7 Shemitah cycles. So asyat Yuvel or Jubilee year. Tapos an unaa Tapo ana siya itong nilwatian dahil pwede pag-take advantage it kuhan another yodi hit about taking interest buying back fields and houses and kunini redemption and tzedakah and hesed rebet servants ngan Ibn Maskis stone floor. So ano ka pa ito? Di ba kada semana may Sabat. So 6 days ka trabaho, 1 day Sabat asya pagpahuway. Pag-observe yung Sabat nga ano ka pa iton it goes beyond logic ba? It goes beyond logic. Bagan di kita makakapag-isip. Di kumbaga gawa sa taton normal nga lohika kay ano ka pa ito papaano nga di kita magtatrabaho at Sabat tas normal magtatrabaho masakto ba pagkaon naton itaton pakabuhi para dito magtrabaho ikaonom kaadlaw oo kahit Ginoo siya magpo-provide aton may dangani kasabihan nga it Sabat daw siya source it blessings na source it blessing it unom kaadlaw kada semana. So kada Sabat asya adherence nato na aton gin re-remind at kalugaringon nga it pagtuon naton it Ginoo nga iya naghimo ang bugos nga kalibutan after unom kaadlaw nga iya paghimong kalibutan ang ikapito kadlaw iya gin declare nga holy.
So asya man luwat an Shmita or sabbatical year. So ang sabbatical year kada pito ka tuig ang tuna gyud papapahuway. So nagawas labit ito aton kuan normal nga lohika kay paano nga di ko di na tatrabaho nit kuan kumbaga nagawas dira la abot at lohika abot gapit natural kuan natural na law ay paano na pahuway it kuan napahuway it ay tuna di ba nakakapoy ba tuna so it goes beyond logic so siya gapit sabat Shmita. So, Shmita o sabbatical year, ito na ha, Eretz Israel, gan papapahuway nera. Pagkatapos, anything na ano ka pa iton, nga matubungat to, bisan hino pwede kumaon. Example, may danim kuan tuna Eretz Israel gatam ka ngadto apple or whatever natanan bisan mga hayop bisan kuan dire ni mo sing ka nga for example nakumita ka nga may dana sa nga dating property nga o dire pwede so din kung ano dire by sabbatical year papapahuwayon nimo nga natanan allowed so gen bubulig na tong kalugaringon naton nga i-remind at kalugaringon nga may the supreme honor it kalibutan nga dili kita talaga it honor it kalibutan yung nga Ginoo nga sudin sugod ini so tinuod na supreme honor kalibutan Ginoo nga kita mga residente la kita hit nga niya kalibutan ang let asya to nga dapat mag-relate kay tahit Ginoo hit iya ginyayakan kung mo kanang Ginoo nga so din ngan isip pagila paano ka kuan kung wala ning pagtabod Ginoo di gud makuan masunod so an nahinabo an diri nasunodhan ikapito ka kuan tatrabaho lagay pera waray ni ra ginaani sanglit at nahinabo mas ipapapahuway pa ni tuna imbis na 1 year lang ay mga 2 years ani baluwat nga 6 years lang nga nagkukuan nila nagtatanong man nila mga tuna tas napapahuway ang kapito kadlaw nila harvest sobra naabot pangalan 8 year 9 year bisan nagtanong na hera ninerging kakaon ang kanan ika 6 year lagi hap tapos an kuan liwat so actually in nga pagkukuan nimo pag-reprint niyo pagtrabaho actually abad gud nimo faith about spirituality ni for example mga kosher nga hayop with clean animals waray mahugaw nga hayop in natural laws natanan ton narapapratas la iton paprot kalimpyo iton nga mga kuan mga kosher divine ito nara divine spirituality iton sabat spirituality out kinabanit ikapito kadlaw ngon kon diri iton related it natural laws kay more in spirituality ito niya palit kuan pangangadi pag sa sacrifices mga sacrifices mga halad dili ito niya natural laws is spiritual ito niya divine ito niya sugad manggihap ito na kuan ano ka pa ito about ito na sabbatical year so waray tao nga magkukan author hit tora nga maggayakan nga ano ka pa ito nga magayakan nga ay kabara ka ay ko pagtanong ti kapito ka tuig kay
ano ka pa iton mapahuway ito na ngan may daniyo sakto nga papangaunon waray tao nga magsusugad mag-iimuhin magsusortin sugad nga magpro-projectin sugad nga as if maramit may nabot picture. So by ka 6 years Ginoo magahatag mas damo pa nga blessings sumadamot harvest nga imo harvest pagkita mo pala magahatag na imuhin kampante nga ano ka agit ka daw asing ka mugod man nga ika 7 year kailangan pamuhay ito na kay ano ka pa iton ita nagret aka kun harvest ka damo-damuan tapos pero di rin na tanan siyempre agi hit mga sins hit mga tao minsan napuporpit naton it blessings it Ginoo dapat ihatag aton agad at mga sala so minsan napoprofit natin kumbaga dili kita ginkukuhan gin-bless so asya iton so asya iniyan mga amazing na mga shmita or sabbatical year nga mga istorya nga nahinabo ha Eretz Israel. So ngadahan ko 1959 ang Eretz Israel ang land of Israel gin-invade milyon nga mga Arab country na ano ka ba ito? Milyon nga tikang ha mga Arab country. Pero ini nga mga nag-i-invade ha Eretz Israel, diri kuan. Diri mga tao, ini mga soldiers. Ano hira nga mga milyon? Low cost mga apan nga dagko nga nagkakaklupad nga natanan nga era ginaagian era gin pangangaon era gin sasalantan na tanan nga mga kuan naagian nira kay papangaon nira kay dahon matitiring kakaon so natanan nga na milyon so kuan ano ka pa iton gisasalantan nira na tanan nga era ginagian tapos adto nga mga locust di pa kadto hara kuan Moshab ko meyot usa nga settlement area nga nagsusunod it balaod hit sabbatical year o shmeta ang pag-abutan mga locust ti pakadtuhan kuan adto nga settlement miraculously wara hira kumuan wara hira sumakubit nga settlement so iton nga settlement nga nasunodhan shmitan sabbatical year nga ginyakan ng Ginoo kan Moshe ngadto Mount Sinai asya lang nakasurvive han invasion ng mga apan or mga locust ngadto ha Israel tas nga dalutan 1980 ngadahan 1980 ha Eretz Israel nakikita nimo nga ano ka pa iton nga mga field nagbuburusag yan adto nga mga maghusay nga mga white pups ang mga tanom kuan cotton mga cotton hera kasi yung dagko nga crop nga to Eretz Israel so ang mga farmer parag uma ang shmita hiralin na abot ani ka 7 ka tuig so ang nahinabo siyempre kailangan nila i-harvestan nila mga crop earlier than usual so luckily ang kuan winter rains nga umabot nga usually na medyo later pa so nahinabo ang nera plants ready na para kuhaon to be picked ang mga secular nga mga kuan
ng mga parag-uma, ibig sabihin, diri mga religious, nga waray plano pagkiphan Shmita or sabbatical year, nag-iisip nga anera mga amyaw, anera mga neighbors nga nagpipik na era ko an cotton, kasi nga mga foolish man nga mga tao na nasa nangira nga kung magulat lahera pagkuan itna mga cotton mandadag ko pa iton ngan mas makakaganan siya pahera. Asya naiisipan mga secular nga mga farmer. Guess what happened? Ano na hinabo? Waray uran hadto nga summer. So usually nagtitikang ang uran after han sukot. So na hinabo, so imbis nga magtikang ang uran after sukot, nag-umuran after Rosh Hashanah nga unexpected atong uran. So nahinabo gindamage sin grabe ang mga cotton nga nakadtuhan mga kuan ngadtuhan mga taramnan in fields. Pero ang mga cotton nga gin-harvest early han mga farmers nga diri magtatrabaho han smitan sa vertical year kay nagkikipira ginoobserbera na surirat balaw dit Ginoo. Ani ra mga cotton perfectly dry nga safe. So ang nahinabo may da pa mas grabe nga maupay nga news parahan mga farmers nga nagkikip nga mag-uobserban smita. Agihan nangyari nga dako nga mga damage han mga secular farmer nga mga cotton ani mga cotton mga damage man. Ang nahinabo ang price ang cotton naghitaas. So ang mga shimita observant farmers ang sabbatical year ang nag-observe nga mga observant farmers ang shmita sabbatical year, mas damo na rin na ganansya. So yan, ahin naman ng foolish ang mga secular. Wala man naratuod, asya diyakan Ginoo. Yung man naranatuod. May da pa. Adan 2008, may daw sang kuwan. Inanara nga mga istorya, mga kuwan nera. Manuka pa ito nera, verified story nera. In nga 2000, nga dan 2008, may daw sang parag-uma. Nga ginyangaranan, Ihud. Pagkatapos, unfortunately, nagdako hiya nga waray hiya Jewish education. Tapos usually diri yan nagkikipen mga mitzvot or mga commandments ang Ginoo 613 Fahrenheit mga Israelites. Karas na nakabatiya about ang Shemitah sabbatical year. Tikang han usang organization nga nagtutudduhan mga parag-uma para ma-observe ang mitzvah properly. So, Ihud na-impress yan doro. Haniyan na batenhit na organization. So, nag-decide iya nga magkikip gapiya yan kuan ang Shemitah sabbatical year. Ibig sabihin ba papahuwayon ni tuna ani kapito ka tuig. So during ang Shemitah year, ano ka pa iton? Ani mga neighbors nga farmers grabe pagtrabaho, spent hours working on their kuan
banana trees, mga banana trees. Pero hiihod waray, siyempre kay diri ka pwede magtrabaho at shmita or sabbatical years, di ka pwede magtrabaho. Di ka pwede mag-plow, di ka pwede magtanom, di ka pwede mag-harvest, wala din bubuhaton. Ang pasagdan lang niya nga, magnubuan niya mga saging na mga tanom. Pasagdan lang niya tumuwaray. Waray niya gimbuhat iton nga, ikapito ka tuig. Yan na, aniya mga neighbors, nag-iisip na liwat nga out of mind. Kung na siguro naman yun, crazy na siguro yung nga tao. Pagkatapos, until nga after 2 weeks, may grabe kahagkot nga weather. Inaagang kagkutan weather, pagan frostbite siguro, nagahang cold nga weather, na damage ang mga kasagingan nga gimpagtanong han mga kuan. Pero ang kan ihod, ano ka pa iton, waray ka anuhan, waray ka damage. Pero ang mga kuan secular nga mga farmer nga waray nag-observan shmita, ano yara kasagingan, nagkadadamage siya nera mga banana trees. Pero ang kanihod waray. So han pa kita nera na hinabo, nag-decide ra nga mag-observe nagapirahan sabbatical year. So, may nagpakian na kang ihod, na siya kay no ka nag-start pagkipan shmita or sabbatical year, yung makanya nga tuna, dire nabilong nga akon. It belongs to Hashem. So, so I decided to do what he says. So, siya iton nga ano ka pa iton, nga it's supreme owner hit na tanan nga it goes beyond natural laws nga natural logic. Mag-iisip nga, di ko paano magsusurvive bidak pamilya iti kapito ka tuig. Kung wari ka enough faith it Ginoo, it's about faith it ning Ginoo. Kung may pagtapod ngayon, imunangan, bitakon, faith and confidence it ha Ginoo, matuod ka kung tinyayakan yung mga nga haerats at sarahil, may shmita at kapito ka tuig, gari magkukuan, mag-grow, kuha, papakpahan ng tuna, matuod ka. So, siya itong nahinabo. Siya itong sabbatical year. Nga ginoit nagyayakan. Yan na, maririmain mo tayong kalugaringon nga kita nga mga tao, di na kita talaga pinakakuan nga owner at mga kay maramang kita nga basta nito may mga property, may attachment na attach kit na kumbaga kakaptan naton di-develop it attachment at mga property nga gino-own, tapos it ng property luwat na attach sa aton kumbaga. Pero pagka nag-o-observe nga ni Shmita sa sabbatical year sa Israel, nare-realize nga naton na ultimately dira kita supreme owner, it gino supreme owner ngan resident la or sojourner kita ha kuan nga niya kalibutan or mga kuan Israelis nga tuwayrat sa Israel. So sheton, so ang sunod naman ang Yobel. Yobel or Jubilee year, 50 years or 49 Shemitah cycle, 7 cycles of Shemitah or 7,749 itika 50 Yobel or Jubilee year. Iyan na, nagbublow hinsyopar kada Rosh Hashanah at or kuan Jewish New Year. Ngan pagkatapos sa katapusan nit yung Kippur.
during han kuan. And during han time han Betamikdash, an waray pa ruba han mga Babylon or kuan mga Romano ang Holy Temple sa Israel every 50 years ang shofar give blown gihap at musap. Shemitah cycle mangita sa sabbatical kuan sabbatical year sabbatical cycle 7 years. So after 7 cycles of 7 years, so pero man katuig ang nagkuan umagi 49 years. Pagkatapos ang 49 year comes the 50 year nga gitatawag nga Jubilee year or Yobel Hebrew. Na special iton hiya nga year. Kaya no special ang Jubilee year or Yobel, ika 50 year. Kada Jubilee kung nagtitikang nga Jubilee year or Yobel, nagtitikang ang shofar gin blows. So nahinabo ang natanan nga mga slaves, Jewish bondsmen, similar to slaves, kailangan nera buliwan han mga kuan nera master para bumalik nga to nera tagsa-tagsa nga panimalay. Ang Yobel came after tikang hasadherin. So ang mga Sanhedrin 71 elders sa tunara, kumbaga mga dayan, mga judges 71. After nira count on 7 years times 7 Shemitah, ang Sanhedrin asyat mag-announce nga this year is holy. Kaparehoan sabbatical year nga dahan Jubilee year ang mga farmers han Eretz Israel di rin nagtatrabahoan era tuna. Ibig sabihin ang farmers may 2 years nga bakasyon. Di na pwede magtrabaho. Di na pwede magtrabahoan ika 49th year. Kay ano? Shemitah. Sabbatical year. Pagka 50 year, di na taram katrabaho kay Jubilee year. So, asya 2 years nga bakasyon nga di ka trabaho. Isa pala 2 whole years nga di ka nakakakwarta. So ano na rin gimbubuhat? No worries kay ang Ginoo nagpromise nga maghahatag ang Ginoo in blessings para sakto nga pagkaon nga mag-grow before ang Shemitah para to take care han tuig han Shemitah ang ika 49 ang Yobel and the first 50 first year. So ang ika 48 year anira harvest enough para makasurvive in 3 years. So, sugad ka kuanan blessings ang Ginoo. Ang balaod ang Torah nagyayakan nga i-observe la ang Yobel or Jubilee year kung natanan nga mga Shebatim ang 12 tribes nangungukoy na ha Eretz Israel. So pagkaya na waraya na Jubilee year. Pero kung umabot na nga nit Mashiach or Messiah Ginoo dere GCP niya wala ito niya kalabutan kabaliktaran na hinabo itbubuhaton at Messiah tasit mahinabo kalibutan ng panahon ni GCP ni.
So asya iton. An Yobel, Jubileer parhan mga tuna. So, after nga mga Israelites era nakungkaran Eretz Israel, ang kanaan land, Yeshua bin Nun, iya gin-divide ang tuna. Natanan ng mga kuan, Shebet, natanan na kuan, naka-receive field nga asya tiya magiging property. It was his akuza, the Hebrew name for this type of property. Outside in Eretz Israel, kung magbabalik ang property, ang buyer, kunin tiya, ang bayad, at tagiyahan niyang iyan na palit nga tuna forever. Pero, han mga adlaw, nga may da pa jubilee year or yubel, ha Eretz Israel, natanan na ancestral property, ibabalik han original owners or their family kung magtikang naan jubilee year. Example, Simeon, nagbaligyahin tungo na kan Yehuda. So, ngayon pagkuan, 50 year, kailangan niya ibalik ang tuna kan kuan, waray bayad. After, kayo marang mga kita 50 years sa jubilee. So, after 50 years, kailangan niya ibalik ang tuna. So, at nahinabo, ito nga mga tinatawag na akuza, ano ka pa iton, kung nagbabaligyaran kuan, so ang seller, iti yung babaligyat, dirit property talaga. Kundi kung it worth it crop nga ma-harvest, iton nga tuna, tob-tob, it next nga jubilee year. So example, 45 years yan na. So 45 plus 40. So singon naton 4 years o 5 years nga ite mo kuan kumparat na a harvest nimo ganan siya kada tuig. So 5 year asya tim kabaligyat ko. Andi ka pwede magbaligya iton na ancestral land nga as if babaligyan nim forever kay kuan iton panlalamang kay maaram ka nga dat yubel or jubilee year ibabalik ka imo nagpalit tayo mong tuna, anam tuna nga gimbaligya. So, bali, ang dating, bagan rental la. So, kung i-imagine naton, example, an usa nga nagkuanano jubilee year. So, an ika 51 year, kung may nagbaligyan property, mas itaasan niya price kaysa tawo nga magbabaligyahin niya tunan. Example, ika 45 years na irani, 5 years na left remaining. Habang kung first pa, 50 years pa. So, an kuan, mas dako niya presyo kay 50 years pa niya makukuan, 49 years pa niya magagamit ang field para pagtanumin mga crop. So mas dako tiya kuan presyo kaysa ang tawong babaligyan niya sa Switzerland an ikaw 45 year nga kung diin within 4 years mag-yubil na or jubilee year. So kailangan na niya ibalik. Kailangan na niya ibalik ang tuna.
So kung ito sang nga tao mag-charge siya, example ika 45th year han kuan, example itiya it presyo tiya kabaligit na iyang ancestral land kaparehas it presyo, example ka 45 year yan na ano, itiya kabaligyahit na tuna sugad it presyo hit nagbabaligya hit ika 50 year it after it jubilee year or ka after it jubilee or first year ka first year after han jubil. So ito panglalamang iton. So ang tawag iton unaa. So there iton allowed. Tapos ang kuan gihap tudong kita nga dire pwede maglamang business. Kung example, a refrigerator worth in 1,000, dire ka pwede mag waton ng mga customer nga maya kang ka nga 1,500 iton. Kailangan naton we do the business fairly. Kay ito sang nga tawo nga nag-cheat nga da business gintatawag nga una at mamun, harming one through money. Diri allowed mag-overcharge it mga customer. Nga diri gihap allowed it usang nga tawo pumalit in something nga at a very low price. Kahit may nabo iton nga bisbaron kita nga worth it much bigger. Kay example it chill di dia maaram it presyo kay bago palahiya. So bagan kung mapapalitan mo tiya iti presyo so ni pero maaram kang dapat it presyo iton so dinin. Dili mo pwede paliton na to very low price dapat kung ano lat sakto. So kailangan si paliton mo tiya at a higher price. At a higher price nga sakto, fair for both an buyer and seller. Kay nahinabi ito, ikalot nag-cheat hit seller. Kailangan it business, mga business, kailangan fair. So, asya nin mga balaodhan, kuwan redemption or buying back an akuza an ancestral fields an mga balay nga add to it mga wall cities mga balay nga adat open areas an mga balay ng fieldshan mga syudadhan mga libiim an balaodhan mga Israelites nga non-Jewish servants an mga balaodhan Jewish servant abanan Jew. Ang mga ako sa field ancestral na siya nga niya kang ko nga kuha ni kailangan ibalik after 50 year ngan pwede i-redeem mo i-redeem hit kin or hiranin nga relative it field para maibalik nga ton original owner. Tapos kung example may dakagin gin babaligya nga balay pero itim balay add to hit usang nga syudad nga wall cities may mga wall dire mo na ito mariredeem pero up to 1 year. So after 1 year may naka pa chance nga i-redeem itim balay pero after 1 year dire mo na pwede i-redeem mga to na ito hit buyer iyan ito property forever pero kung ang balay atot open field kailangan mare-redeem lagap nga dahit yobel or jubilee year. Tasan mga houses and fields and cities and libiim ma-wall man or open kailangan mo ibalik kay waray nira iba nga kuwan property
Kay waray nira mga provinces na ginhatag nga era. Mera, I think designated na 48 kung di ka nagsasayo 48 cities nga naka-spread out ha era sa Israel. So kung proper ito 3BM, kailangan nim ibalik. Dere pwedeng kuan. Saan kuan? So kung kuan usa nga tawo naghatagin sedaka or charity para to usa nga tawo, hinumat nakakakuha hin benefits ang naghatag or ang receiver. Ano to yung naiisip? Ang nakakakuha mas damo ang giver. Ayun nakakuha mas damo nga benefits. Kaya ano? Kaya ano posible ni? Example, ano sa nga tawo naghatagin 10,000 para ano usang para han bayad han wedding han usang nga pobre nga pamilya para kakasang nga babayi para daughter no sa nga kuan nga pobre nga pamilya, so nagkuan niya nag-atag yan 10,000. Paano nat mayayakan nga ang giver ang nagatan charity mas dakon nakakarawat kaysa han babae nga kakasal ngan patihan iya kaganak. Kay kung babasahon naton ang kan ginyakan ni Shlomo Hamelech or ni King Solomon about ang rewards and tzedakah, you will agree. Ani anyakan ni Shlomo Hamelech, giving tzedakah has the power to save people from death. Asya ito niyakan ni King Solomon nga paghahatagin tzedakah as nakakasalbar para talwason mga tawo. Asya ito nga bagan ko lang baya dakot iya merit kung itim katalwasan tim kalag nga tas nayakan pa mga sages holy sages nga mga rabbis nga the reward for giving tzedakah is 24 blessings. Imagine na 24 blessings usala nim gin buhat nga akto 24 blessings at maabot time. Yan ako klaro na aton nga it nagahatag asyat nakakabenepisyo kaysa hit na karawat. So, ano ka pa ito? Kung nagpapautang, ini nga balaod pa rin nit mga Israelites, mga Yehudis. Dera pwede magkuanhin interest. Kaya ano ka pa ito, an tinikangan da ko ng interest, an Hebrew word da ko no, bagan bite. So, gimbabite ini an wealth han na utang, han borrower. Tapos, na-increase liwat an wealth han nagpapautang. Pero dere sugad. Nagkukunat Ginoo nga dere pwede mag-charge an interest it mga Yehudis to Yehudis. Naiisip ba naton dere ka pwede
Diri ka pwede bow down nga dahit stone floor nga diri atot Betamikdash ha Holy Temple. Kay equivalent iton kuan idol worships. So siya na ano, nakuza an ancestral land and redemption. So siya ito, example, kung magbabayback ka o maire-redeem usang ang seller o ang iya mga relatives anto nang iya gimbaligya, ang computation kung pera pa katuig tubtob umabot et kuan jubilee at jubil. So siya price. Tapos buying back or redeeming a household in cities that have walled around them. So may daka 1 year to buy it back. After 1 year, it belongs to the new owner forever. Even after Yubel. Bisan pa umabot at Yubel, di rin mo na pwede i-redeem. So kung nga wall city siya, sa itim house naging babalig, aado ito nga wall cities, di rin na. So may daka 1 year para i-redeem. Kung after 1 year mag-lapse na, di rin na. So within 1 year, kaya kung gusto mo i-buy back, redeem, an original price, full price. Waray iban. Pero ang mga houses nga sold han mga syudad nga waray wall, and mga kuan balay nga gimbabaligya nga waray mga atot mga syudad nga waray mga pader wall, may dakat kuan anytime after sale till Yubel tubtob ha Yubel or Jubilee year tubtob ka 50 year may dakat time nga i-redeem. Pero kung di mo nga ni i-bought back, di mo i-redeem, ay may hinabo asya lagi ha pagtekangan kuan han Yubel adto nga balay kay diri man hiatot wall cities, kailangan ibalik na ton original owner. Pero ang mga syudad ngin mga fields and mga libiim nga nag-spread nga 48 cities lang ginhatag ka era, 48 cities asya litot era inheritance, land inheritance nga nakaspread nga to ha Eretz Israel, pati ang mga land nga surrounding han era mga syudad han 48 cities. Kung an usang nga home or field gimbaligya an usa ito nga mga syudad, ang original owners or aniya descendants pwede i-redeem ito at any time. Kung waray pa niray pang kukuan, pang lulukat, mabot na nga ni Tubel, kailangan na nera kailangan na ibalikan pumalit ngadtohan mga original owner. So bisan pa wall city or kuan open area nga mga syudad. So may duha nga klase nga Jewish servants nga usang nga Yehudi or Israelite nga pobre nga napersa nga ibaligyan niya kalagaringon as a servant. Ano sa liwat, ano sa nga Yehudi or Israelites nga nangawat nga waray niya kwarta na bayaran na niya gingkawat. So ang korte nagyakan na iya, ang korte nagyakan nga ibaligya hiya as a servant para ang kwarta han sale asya it gagamito pagbayad ang iyaging han worth han iyaging kawat. Pero ang duha nga kuan klase nga servants kailangan i-treat in maupay.
Kay may da pa niya kan mga sages nga kung gusto mong mag-aroghin kuan servant, kailangan bagakahin nag-aroghin master. Siya na an servant dere mo ya pwede persahonin mga kuan mga trabaho nga nakaka-degrade, nakakahatagin kuan. Example, masin ka nga sapatos si ako di kaya paglasong nga tuhin tubig bisan wari paggagamitan o di kaya masaring ka nga sige pagpala niya ni pag in nga ni pagpala around hining kuan nga trees around hining nga trees pag pinala tubtubong mabot ako. So bagan waray reason para lang nimo himuon nga busy. Diri gapit pwede. So siya iton. So kung ano itong kakaong pa siya tera kakaunon. Ngan kung may dahiya kuan, wife ng children, papakaunon mo gihap. And servant, dire mo ipapakaturo nga duhet kuan, urukyan hit mga hayop hit barn. Tas ikaw ato mo patim kakaturo nga duhet ma-warman ko si bed. Kung kuan daw la ko no may daw sa lang nga bed and servants ko no asya at atot bed nga ang master asya at makaturog nga dahan floor or in the barn. So siya kailangan treatment kailangan mo nag-asa nga nga basta pamait kay servant baka ka nag-arog yung master. Para lautan mga dairy mga kuan Yehudi or Israelites. Unlike nga after a Yubel or Jubilee year, nga ang mga Jewish servant kailangan buhian na. Kailangan na buhian. Han kuan nakapalit ta iya. Pero ang mga dere, mga Yehudi o Israelites remain slave. Tapos aniya mga anak han owner asyat magmamanahan mga kuan niya slave. Ngan dere an owner ang Jewish nga owner or Israelites nga owner han slave ipapayagan nga i-release an kuan dere servant ng Jewish or non-Israelites nga slave except for certain specific situations. Example, kung napaduguan niya, example, nabutan niya or something, may mga exceptions. Tapos kung may usang nga mga non-Israelite or non-Jew nga pumalitin usang nga kuan Yehudi or Israelites nga servant nga na ako nga to Israel dito mo ba parat usang nga Yehudi or Israelites nga mahimong as serbante hit dere Yehudi Israelites kahit may hinabo bayan hiya ma-impluwensyahan ng sundon niya it iya amo nga dere Jew nga magkunin mga idol worship. So ang Torah nagyayakan nga mga relatives san ato nga Yehudi kailangan i-buy back i-redeem hiya para hiya maging free. Pero kung may rason nga ang servant pero kung an servant an Yehudi or Israelites nga servant may daniya kwarta nga example may da namatay tapos yung pamanahan niyang kwarta pwede niya ipaliton tiya freedom. Pero kung wala niya kwarta o wala niya mga relatives wala niya i-redeem he goes free still hako ang pag-abot ng Jubilee year kailangan niya buhian free. Ibig sabihin freedom ng property ano ka pa iton waray forever. Kumbaga dire kita nagre-remind naton nga mga property freedom
dire forever nga nakikip, kumbaga may dire mo pwede pang habang buhay. So dito nga dire mo hiya huya kung bisan hinud ako no nga may servant nga nandiyo, kailangan imbaydan hiya at per price. Dili ka pwede mag-cheat. Hindi rin pwede mo maltratohon. Nga hiya responsable pagpakaon, nga pag-provide itiya slave or servant, pati tiya mga anak, pati tiya asawa. So asyeton aton para siya bihar on the mount of Mount Sinai. Asyet connection han sabat ngan kuan sabbatical year. So asyeton so para it mga tawo nga namamati ni nga akon mga gina-upload kong video nga kuan taas na yayakan niyo nga siguro yun nga tawo nakakatun na siguro inin bagagud kong mag-inisog bagan maramang gud yat karuyogit Ginoo nga magyaya kaniya kung ano tamang andere dire mo tapos masaring pati ba kumadto ka na langit nga kumadto ka na langit para tas bumilta ka na para makagyakan ka kung makadto ka langit or dire tuntuod dire layton asyet paraan para makasabot ka kamatuoran. Example, may kumita kayong tamakin tawo, wala kumitang tawo, makakasaring ka nga waray may umagi nga tawo, masin ka wala ito umagi nga tawo, bisan kumita ka may tamak kintawo, damot mga paagi nganit pag ibaro kung ano it karugit Ginoo, kung ano iyaging kakangalsan at nalilipay hiya, ano tiya mga pamaagi, ano mga instruction niya, adaha Biblia, Torah, Hebrew Bible at Tanak. Bisan it mga napagit tayong mga gamit, mga cellphone, TV, electric pan, natan may manual. Asa pa ba ining nga komplikado nga sophisticado nga kalibutan dire maghatag it Ginoohin manual or book of instruction kung paano mag-behave mga tawo. Di ba? Una kung mga tao mga kamagta, example, let's say, ang Ginoo wala niya hatagan niya divine book, ang Torah, mga Israelites, Ben Israel, isip pala, kung wala niya ihatag. So, datan nga tao magakamagtay, masaring nga, Ginoo surala, direct maramitak, anak mga pinambuhat ngayon, mga sayop. Kaya, wala, di makmarang kung ano tamang ang diheri. Kung natanan, may kuanera justification era ging buhat kay waray basihan kay di ra maarang kung tamang diri pero agihan Ginoo naghatagan divine book ang Torah, book of instruction. Kay Torah Hebrew ibig sabihin instruction, asya dot life instruction paano magbehibit mga tawo nga asya gapit biography Ginoo dili nga natanan na pero kung iisipon mo it Torah or Tanak or Hebrew Bible, malalaman mo kung hinot Ginoo, ano tiya pamaagi, ano tiya ging kakangalas, ano paano niya ginhimong kalibutan, ano kuan nahinabo, mga nahinabo kung dire nasunod iya, kung ano nahinabo kung nasunod iya, ano't iya mga pananaw, mga opinion, mga bagay-bagay, it Ginoo ba nagkikitahit kuan, it surat tawo. Person nahinabukan dakuan, ginsugoy Shemuel Hanabi, Shemuel the prophet, nga katukan Isay,
ngan usa usa mga anak ka-crown anoint mo as the new king. Pagkato niya huno niyan mga anak nga ginpakita ni Esay Yesi o Jesse English Esay kuan nga uno niya asya nadto kay taas guwapo kitaon mo pit kuan lawas mo panghadi talaga. Pero diri ngayon hira ang gimpilang Ginoo. Ang nagpakanay Prophet Samuel nga wala mo na ba ibang anak? Kuha naman ni Isay, diri man niya sigurado nga iya to anak kay David. Wala niya kuang kay nagkukuan nagtitindi Davidan mga sheep. Wala niya pakadtua. Dili nag-expect kaya sa nga David nga rugged ni tsura. Iyait kuan gan Ginoo. Mapapansin natin nga da nga Ginoo di para sa tawo. Ginoo it mga tao nakikita iti surat tawo pero Ginoo nagkikita nga dahit kasing-kasing tawo. So waray kuan. Kumbaga waray preference at Ginoo about itsura kundi kung kasing-kasing kay hino ba naghatag aton mga itsura in mga imahe ay images itat mga nawong di ba't Ginoo sangit aton may kasi nga maraksot tiya gwapo siya pero ha Ginoo natanan nito nira pantay-pantay kung isipa gala kung mga tanan ng tapaperot nawong mga robot di ka nga factory. Kung may mga tao nga nang bubuli nga, example, maraksot ka, maitom ka, so din habubo ka, whatever, or ano pati mga kuanhay mo, dapat yung mula isipon nga pasag dala tira. Kaya no, tira ko gin kakantinera, di ko bubuli nera. Itira gin bubuhat, iring ki-question it, kuan, wisdom it Ginoo. Kaya no, it na tagsa-tagsa ba nga tao yan, nag-decide nga, mabubuhat nga kakalibutan sugalit aketsura blue it akon eyes blonde it ak buhok or pulat akong buhok or it akon kuan kulot it ak buhok or negro ako whatever itaas ako habubo ako mahusay ako buta ako pi ako ang ano-ano iya ba't nagde-decide waray nimit kuan waray nimiton amot kuang kala nga kalibutan sorte ka kitang mga tao nga tagaan kitahin pribileyo at Ginoo nga umapi magparticipate kuan creation na magparticipate nga niya kalibutan tapos na niya kan pero nga siguro nga tao nakakatun agud siguro yun may da ko yung istorya iyo may daw sang kuan may usang nga ano ka pa iton may usang nga rabay spiritual leader ba kumbaga kuan na siya ito spiritual mga teacher rabino or teacher Moshe Rabino or teacher mga rabay siya ito tawag era rabay teacher upod niya ni anak nakaturan hagkot na lugar sa Siberia karigor matugnaw ginduson anak ngadton matugnaw nga river kay normal lamat nga tuwer pa karigot magkutag-kutan nga river tapos ni anak pakakadto ni kuan gindusuman ni ni anak nasing ni anak as pag kuan ahon na ni anak iyaging kuan tuwalya nasing ni anak kaya napasuan man an tuwalya nasing asya nga kuan kinabuhi tao asya gapit kinabuhi tao ngayon kinabuhi tao puro la kita
enjoy la kita hit mga pleasures hit kinabuhi, mga physical na pleasure kinabuhi. Pagkamatay naton, kaya agit ka paso-paso hit impyerno. Eton, kamatuoran. Ang mas mo pengen na mag-suffer kita. Nag-suffer kahit Ginoo nagaya ka naton enjoy nato kinabuhi ni highway nga iya gina-allowed. Pero kung iisip lang, pag-enjoy lang niya kalibutan, certain. Asing ka mo ako nga, nakakato na to, ha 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 ha, nakakato na hiya. Pagkamatay niyo, may nga makasaling nga, hu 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 hu, tama hiya. Kataluwasan nga do ginadiyan hit langit. Sugad kanipis, sugad hit bagis hit lapis. Pero nga to impyerno, hilua gindoro. Dirila 6 lanes, 5 lanes, or 10 lanes. Lapa din doro tagian nga to impyerno. Nga na siya ginaaginit kadaman. Sanglit. Ito pag-isip-isip nga, may the instant salvation. Ito nga scam nga, mayakan ka mo nga, tumuod lang nga ni kang Jesus Christ na way of life, tipakad to Father, taluwas ka na diretso, kaya hiyat din sa labaran niya ting mga sala, it mga tawo la, nga ignorante ha Biblia, nga di rin nag-aaram, asyalit nadadarat nga mga scam. Instant salvation, ano ka? Makanag daw kin loto. Atanan, gusto ko matulangit, pero waray gusto magpabalhas pag sunodit mga balawit Ginoo. Syedot ka matuuran. Nasa ringan mga tao. Ita kon background ngayon. Romang Katolik akong naging anak. Makag-anak, asyagap mga idol worshipper. Mga relatives. Ngan, sige tira pagkuhan akon. Naya ka nira nga. Ayaw nga lang mo tatim gintikangan. Di ka, naghiram-hiram kagapiton, nagharok-harok kagapiton nga mga rebulto. Nga, asyeton nga, nakapasar kahit board exam. Nayakan ako nga. Tuod ito na iyo ginyayakan. Pero, asyeton akong pagkita dati kay ignorante ako. Pero yana, nga maaram na ako, yana, iistoryahan ko kamo, kunat ka matuoran. May usang nga di klaseng nga kahoy, punuhin tai, malamiri, nakatong septic tank. Yan na, ano sa nga tao, kumita iton, nga maaram hiya nga, di klase nga kahoy. So, iyaging kuha, iyaging hugasan, ang iyaging baligya nga tuhan, manlililok. Iyaging baligya. Ngayon, ang manlililok luwat, iyaging porma, into rebulto, into tao. Tas niya pagporma, iyaging pintaran. After niya pagpintaran, iyaging baduan. After niya ging baduan, iyaging baligyalot nga tong paragsudoy. Yan na, ang paragsudoy, hindi nagsusudoy gud man ang mga rebulto. Hindi daw mo nagpakamapalit. Sampol, anak pamilya nakapalit. Siyempre ako kay di makmarang dati. Siyempre siya gaya. Kuwan, harok-harok, hiram-hiram, hit kuwan, rebulto, para makapasad, hit kuwan, board exam. Pero kamatuoran, kung waray ako nag-review, warak na ni guro pag-aram, pag-review. Sa tingin niyo ba, it na mga rebulto asyat masakob nga dot exam room para mag-shade nga dot it mga tama nga mga letra it exam, mga correct answer, at mag-shade. Di ba diri? Or, it Ginoo nga makagarahom, nagkikita hit akon kuan paniguro nga pag-aram, pag-review, nga nakon mga sakripisyo nga ginagihan, nga gimbuligan ako niya nga
nga diri ko makalimtan na ako mga ginadman na akong ginreviewhan para maka-answerin maupay tas nakapasar ako. Yan na itpakihan na sa tingin niyo agi ban mga rebulto o agi han imo paniguro pag-aram ng pag-review mga sakripisyo naging kalauyang kahit Ginoo nga nagkikita itong tanan nga binuhatan ni tawo. Kamot makakabato niton. Rebulto ba talaga? Ha India, it mga Hindu ngadto. 1.2 billion nga mga tawo. Kinaya kanira nga, ay pag, huwag kay, ano ka pa ito, sigit yung pag pinakaraot it mga ibang mga reliyon. Hino nagina ka nagpipinakamaraot, nagmamalasakit ako tak pamilya. Ano, papasagdang ko laba. Example, kung nakita ka ting pamilya, nagiininom hinlason, kamasing ka. Pares dati, marang baka mo datin kuan, an Adobe dati, gagamit namang material, lapay, pabalay, kay aging kakuan. Ngayon, na diskubrihan nga, kuan, nakakus ngayon cancer. Ang mga Adobe nga mga klase nga mga bato. Pero, dati ang mga tao di maaram. Example, paras gapiton nga, kung ikaw, maaram ka at kamaturan, papasagdan mo lahat mo, mga kaganak, kabugtuan, mag-ininom hinlason nga reliyon. Nga nasing ka, kaya naman siya pag pinakaraot nga sodinin. Di yun papakaraot, nagmamalasakit ako. Para at katalwasan aton na tanan kalag. Kaya kung tama ka mo, sa'yo pa ko nga. Kung sa'yo pa ko, tama ka mo. Pero kung tama ako, sa'yo ka mo. Aset nga kuwan. Di rin nga nagyayakan kang tuod, nagmamakaraot ako. Diri, nagyayakan ako tuod. Kay maaram mo kamatuoran, hino ba nahaaton it nagbasa, bisan man lang nakausa, nakahuman bugos nga Biblia. Hino ba? Katapos may daniyo guts nga magkuan nga tama ako kasi din kaya kanang ko kamo kung ano history hit na reliyon na Roman Katoliko nga iyo kung sisinunod labi na it na mga santunas man santanas. May nabahay yung nagbasa it mga ira mga biography kung bisan man lat ira mga gintikangan nga bansa or nasyonalidad it na mga santunas nga santanas. Hinubat nagdedeklara ito na era nga kuanera santunas o santanas patay nga tawo siya niyo nga kasamba-samba niyo imbis nga it Ginoo ni Abraham it sa kanya ko bitiw sa sambahon. Di ba't nagde-declare it Vatican nga kung diin it Vatican na siya main source it idol worship nga kabugusan tera building sakob gawas patit atop damot nagpakatindog na mga rebulto na kung diin na siya gingkakangalsan at Ginoo number 1 kakangalsan Ginoo kita basahan niyo first commandment at Ginoo nga it kuan Aserta de bro, the 10 commandments, ano tsahan nga commandment it Ginoo. Kung waray nga tutkuan, asad kakangal sin Ginoo, pero asad saan na sahan nga iragin bubuhat. So, kita nga mga waray, mga Pilipino nga namamata ako niya na, pamati ako niyo, ayaw ka mo nga na ipagkontradirtsyo, nga, as if maaram ka mo. Eh, kung may dani yung valid nga argument, kuang kamwa kung kung yung mga pakiana or something. Kung waray niyo kuan la ka mo, sinunod la ka mo. Kung may dakuan, may daniyo kakadtuan. Usa nga lugar. It usa may mapa, it usa waray. Yung makanlan usa. Ano sa grupo nasa nga ini nga agyan asya ini tipakadto nga to kay kumita akon mga tawo ngadto nga kuan nga nangagingen ngadto. Pero wari pera bumalik. Pero di nila umagi. So, asya aagi ang liwat. Pero ano sang grupo nasa nga, adi may mapa kami. Di rit nga agian. Asya ngalit agian. Asya tinyayakan ngalit mapa. So, hain ka mo masunod. Nga tuan nagiginakan nga nagsinunod lera kay asyang ginsundanhan mga ginagianhan mga tawo nga nauna ha era. Kasi may tawo nga maramit mapa. Sugad man kita. Agin kakablasanon, agin kakurian hanat mga
kapuy-apuyan, ultimo Biblia. Anato mga kapuy-apuyan, waray nira kuan, Biblia ra balay, kay aging kakurian. Anira, aga-aga pa nagakamata, gabi na nga nangunguli, katurog. Ala, sudlay na hinabu, aging kakurian. Waray na nira time. Bisa nga paralatit kuan, karaon, kukurian nira, sabi mga Biblia, kung waray nira. So, hay man nira naasa. Itira kuan, itira espirituhanon. Mga ministro, mga kapilya nga mga ministro, asya diri papamatian. Yanan mga ministro, inuman na niri papamatian, mga padi, mga Pilipino nga padi liwat dati nga panahon, mga praile, mga Espanyol nga mga praile. Itong mga praile, haruman na mga bus, nakato Vatican, Roma. Maaram ba kita na itna Roman Catholic at mga kuan Roma. Itna Roman Empire dati, ito na mga Romano, era mga religion dati, polytheism. Ibig sabihin, damo na nera Ginoo. Yan era mga Ginoo, ang ibang mga Ginoo nera, nalusad daw kuno teka nga kuan langit, kay nang re-rip daw kuno mortal, sanglit, nakaburo diran mortal, sanglit, may na nera tinatawag nga demigod. May hap nga mortal, hap nga god, sanglit demigod. Damo na nera mga gods. Yan na, dati ang Roman Empire, asan kuan, pinakamakapangyarihan nga empire. Sanglit, gumadto ito ni Holy Land, Eretz Israel. Tas iragyapan nagsunughan, Holy Temple, ang Bet HaMikdash. Tas iraging kapi ang Biblia. Sanglit, iraging subad. Pero waray lagi para makagit overhan era mga gods, abutan mga demigod. So, kung di nagta mapapausa, kay ano nga, ito nga Joseph Inot na Jesus Christ, kuan na, anak na yat Ginoo, hap kumbaga, hap mortal, hap God. Kaya siya ito't era tradisyon, siya ito't era relihiyon dati, polytheism. Damo nila mga God, nga nila mga God, nanre-repin mga mortal, tapos nagkakamiadan mga anak, nga hap mortal, hap God. Siya ito nga foolishness. So, ano tayo kung singon, it mga obispo, it mga Roman Catholic nga mga kapadian, mas maaram pa kaysa mga Yehudi, it mga Jews, nga kung diin, dito ra kumapit na Biblia. Sige daw, bato na daw niyo, hino it mas maaram, it original or it nagcopy? Nga pagod pagcopy, sayop-sayop. Bisan nga niyan, libruhan buka Bisaya, nakabutang ngadto, Alma, ibig sabihin yung woman, pagkadto ang pagkapi nira, nahimo ng virgin woman. Nga ta siya na naraging basehan ng New Testament nga, magmay daw kuno babae nga virgin nga, kuan, mga nganak. Klase nga babae nga, inasawan nga babae nga virgin lagyap. Kung may daniyo klarong pamurubot, hinot, babae nga virgin nga, inasawan na. Nahanabo ito, nito ni Maria, may daniya asawa Yosef. Nagtrabaho nga doon usang nga lugar, pagbalik niya para may da niya pampalitin mga furniture. So niya ba na Maria siya nabilin. Pagbalik niya burod na niya kuan esposo Maria. Sakto to na hunang nga masigi nga pagbalik niya burod na ti asawa nga masaling nga tika nga Ginoo. Hinot imo witness na tanan nga religion ng kalibutan nagkiklaim waray bisan usa maliban hit Judaism, Orthodox Judaism nga nagkiklaim nga ang Ginoo nakigistorya era. Bugos nga kalibutan, bugos nga mga reliyon ha kalibutan bisan nga nagkiklaim nga may usa nga tawo nga nagkiklaim nga ang Ginoo nakipagistorya era, waray nagkiklaim nga sugad. Orthodox Judaism lat nagkiklaim. Ngan dirila ito na bugos nga nasyon ang nagwitness nga nakigistorya era ang Ginoo. Pero nga tinikang na nga Christianity nga under ito kuhan.
it Roman Catholic and direct Christianity. Anong tinigang niton? Usang nga babayi nga it's either gin rape hiyahan Syrian Roman kuan soldier or adulterist hiya nakipag kuan hiya kuan diri niya asawa bisan inasawan na hiya. Ay naging bunga Ma'am Sir. Ay naging bunga GCP ni na Jesus Christ na. At nahinabo. Hinuban witness nga ang Ginoo asyan kuan nga nakigusa di ba nayakan layang nga Angel Gabriel daw nakigistorya yang sugadinin nga dahan dream. Tapos Muhammad liwat ang tiyan Islam. Muhammad gihap. Yung sunodan Christianity, Islam liwat. So ano hinabo? Ikuan daw kuno, Muhammad nga illiterate no read no write nakaduha usa nga cave. Nga nakipagistorya iya Angel Gabriel gihap. Hinubat witness waray. Yan Mormons gihap, John Smith siya gihap. Hin o it may sakto nga na tao na may sakto pa nga pamurobot at mag-iisip nga sugadinin nga susugal nim kataluwasan itim kalag kung tipakat to kalangit o tipakat to impyerno igsusugal nim usang nga relihiyon nga diri ka sigurado nga waray witness habang it relihiyon hit Orthodox Judaism hit mga Yehudis klaro mapapamatuuran ira mismo it bugos nga nasyon it bugos nga witness damo na mga kuan great empires and nagrise nginiha bawbawit tuna nga nagfall tapos hay naman na riyan na waray na damo mga kanaan hay na mga Canaanites yan na waray na Perizzites Chaldean hay na Assyrian Ottoman Greek Roman Empire sain na ang Roman Empire saan hinabo ni muna na Roman Catholic and Vatican aso tinikang Roman Vatican so pinakariko damo ito ni oragin mga pangawat bisan it kuanit Vatican Archivit Vatican damo tira mga libro nga nga mga iragin pangawat so, sa iton ano di kuanit kusugal niyo tiyo kinabuhi para usa kay tinuod itinikang visit fated usa nga tawo itinikang niton pinaka main source iton libro yan na damot klaseng libro diferensya ito kung hatag ba ito't Ginoo or diri itora ipaybugsab mo siya ginahatag it Ginoo 100% kay kung diri itong tuod waray nag-i-exist yan ng Israel nation waray damo na hinabuhay ra gin-excel hira so din pero adalagya pera bagan eternal people kay tira Ginoo eternal life ay eternal God asya nga nit Ginoo first and last kay first kay waray niya tinikangan waray naghimo iya waray niya creator kay hiya it first hiya it creator mismo hiya at last kay waray masunod da iya kay diri nanganganak kay diri hiya tawo sanglit foolishness iton nga mayakan nga JCP ni anakit Ginoo nga ginanakan him Maria mga espiritu foolishness iton mga tawo la ito nga diri nag-aaram instant salvation ang dito sa tinyayakan ko ay not kaya na ibahan hit usang Roman Catholic na nag-init pa ha anot kaya na bahan hit Roman Catholic nga sigit hinaram-hiram hinarok-karok hit kahoy nga igsurongo nga tika nga septiktak nga gimpurman rebulto nga nahit mga Indiano nga nainom baka kay baka Ginoo at kinaibahan so tama na it mga kuang hera kay damo-damuan man nga tawo
Di ba? Usalat ka matuurang nga ni kalibutan. Sanglit mayakan ka mo nga kung magparehusot Ginoo hit mga Jews ngan mga Kristiyano or mga Katoliko, mag-iba. Dapat pinagkaibahan. Oh shit, it era Ginoo, JC Penny. JC Penny tera Ginoo. Patay nga tawo. Ngan mga santunas ngan santanas nga mga patay nga tawo. Tas mga rebulto. Sa tera mga Ginoo. Pray for us, pray for us. Kaya no, di ka maara mga di. Pray for us. So, asyeton. Pag-isip kita, ano, susugal natin daton kuan, kalag, pat usang nga libro nga damot sayop-sayop. Ano nga New Testament, asya foundation, it source it kuan, source it Christianity, ng mga Katoliko. Yan na, ito nga New Testament, dira ito mabubuo kung diri naka-attach it era credibility para hit kuan, credibility Old Testament. Old Testament. Kumbaga, hiyait kuan second book or sequel. It problema hiton, okay na sana, sugad dito kung sugad kung tinuod ko man. It problema kung tikang ito na Ginoo, dapat perfect kahit Ginoo di rin nagsasayop. Di ka pwede magkuanin sequel nga iba-iba't mga impormasyon. Nga example, ang main kuan, main ano ka pa ito, example hi Miriam nga bugto ni Moshe nga tuhan New Testament naging kasin na ni Maria. Bisan iluluwag naan pero naka generation naglabay. O di kaya ang ginlubngan ni Abraham ang mga patriarchs, Yitzhak, Jacob, pati nara mga partner nara mga asawa, matriarchs, Hebron. Ngadto kuan ha. New Testament na ngadto Ashkelon. Ang nagdesen nga tuha Egypt 70 katabo. Pagkatuha kuan naging 75. So, isusugal mo ba imo eternal life para to sang nga libro nga sayop-sayop? Damot mga sayop. Yan, ako masalan ka mga sayop at Old Testament. Iti ano tinikang nga New Testament? Tinikang nito anot foundation niton. Asya kamo yung ginkukunihit New Testament nga to Old Testament kay ano, kahit foundation nga to, it witness bugos nga nasyon. Ang Bene Israel ang Ginoo nagyakan Bene Israel katapos nera pakaabot nga to tika nga nera slavery Egypt. Nagyakan ang Ginoo ang first nga second commandment. Bugos nga nasyon ang nagwitness. Sanglit waray makakapagkuan debunk. Waray makakag-object nga. Dili tuntuod. Kung dili tuntuod, hinot mga tao nga masigi nga magsinunod din mga balaod nga magkuri. Nga panahon before kan mo siya nera mga kuan, example magtita, mag-angkol, pwede pa mag-asawa. Afterhan nga to amount sin ay ginhatag ng Torah, gimpambulagan na nera asawa. Inasang Ginoo dere na iton dere kuan iton. Ano kapait balaod dere na sugadinin. Asya na balaod nga tikang ha ako na siya tiyo susundon. Ako tiyo Ginoo. Ako nagligtas sa iyo ngan ako tiyo Ginoo ngan masunod ka mo akon. Kung hinimuhimulat nga tao, hinot magsaring nga nagbago asya na balaod ha ngan maharam ka nga damot mga tao nga maapektuhan. Thousand nga tao at magbubublagit era mga parents kay asyat yakan Ginoo. Yung tao nga masunod. Pero kaya no sumunod dira? Kay tinuod. Agin nara kadlok nga niyang Ginoo, waray nag-request na kan mo siya nga ayaw na at ginupagyak na kay nahadlok kara nga mamamatay hira. Emotion nala daw kuno. Ngayon kung ano't yak nun ni Moshe, amon susundon.
We will hear ngan we will do. Ka matuoran dida. Oh, et New Testament inon kuan. Sa nga babaye nga haliparot nga either gin repia or nakipagkuan niya dira niya kuan ni dira niya asawa nga pantera. Oh, ang mga Muslim liwat asya gihap usa nga tawo nga illiterate nga di magbasa nga nagpakita kuan ni Angel Gabriel gihap pare sa Angel Gabriel Maria Angel Gabriel Angel Gabriel yun tagayakan kamatuoran. So mas maaram na yan at Kristiyano, ang mga Katoliko, ng mga Muslim, kaysa it mga Diyos nga kung din, itera mga libro, itinekangan, Torah. Bisan nga na Quran, itong ito nakasurat nga, Ginoo naghatagin kuwan, Torah, ang mga children of Israel. Problema get nga to, problema at era, kuwan, Quran. Damo-damo nit sayop, iparao nga ni Aman, nagkita, hi Miriam nag-anak nga aniya anak ikuan hi Jesus Christ daw. Klase. Yan na added to na iyo. Ano to iyo kukuang kung iyo ba igsusugal tayo eternal life para hit mga libro nga iyo gintuturing nga divine book nga teka nga Ginoo pero damuda mo anit sayop. Tapos mayakan ka mo nga, kaya siya ni, bisa na, kuan, nabuhay ako ng Katoliko, magiging Katolik ako mamatay. Wala problema, desisyon mo iton. Wala nagpipirita, Pero, nagyayakan akot ka matuoran. Bahala ka. Kamatuoran diri para na tanan para mga tao nga may pag-intindi nga diri pa duro nga clouded at hunahuna nga diri pa duro ka proud hinduro nga agit era kalalagas na nagkalalagas na kami Katoliko kami sanglit Katoliko kami kakamatay balit kung ngadto ka mo impyerno agit na yung pagsinunod mga rebolto iti yung mga ancestors, mga kapuy-apuyan nga nagsasapir na nga nera ha impyerno pagkita nera nga ato pa kamo nga daw waray naliwat waray good may tikang haakon nga makadto langit di naliwat tira di naliwat mas naduro tira sapiring di ba mag-isip nga baguhon liwat naton kung ano nera sayop itama naton para kita't magiging source at era salvation nga at least mas nga hikuan nakakuan na nakaigbaw na ha impyerno kay aniya descendant na itama tumuod na tinuod nga Ginoo ngan kuan ito niya magiging tinikang iya merit nga usa nga tawo so dinin magiging proud niya at last may dagit nagtama naksayop umasin ka mga kay nakato ka impyerno nakato ka na langit wala pang nakagadto pero Ginoo nagyayak nga dat iya kuan divine book kung ano't may hinabuhit mga tao nga nagsusunod mga idol worship nagsusunod mga patay nga tao it mga iksurong wakahoy mga bato mga igbaralait santik siya itong dida hinatunta mo lang magdatunahuna nahit na mga kuan praili dati nagkaabot nga sa Pilipinas persahan nga indoctrination di ka ni sumunod kakastiguhong ka forced labor tapos ang pagkitapan mga Pilipino injo hanggat injo mababang uri hira andamunan mga tuna nga hiraan mga nagkuman nila Pilipinas hira nalugdan damo-damo ang tuna ang mga nitibong nga mga Pilipino waray nalugod hinuban nagyakat ng mga kapadian nga dira mag-asawa nga diri man na siya yakan Ginoo pro orboy siya nga commandment be fruitful and multiply
Paano ka mag-multiply mag-usaang kala? Or bayot ka? Or tumboy ka? Magpo-procreate ba it kwan? Duha nga bayot, duha nga tumboy? Or magpo-procreate ba padi? Iba nagyakan ito nga, din met nga balaod nga diri magkuan na celibacy nga diri pag-aasawa. Bisan it high priest at kuhing gadulit Israel nga nagsiserve ha Holy Temple, Betamikdash, may asawa, iti asawa, kailangan kuan, waray diri divorce, diri kuan, diri promiscuous nga babayi nga dapat virgin. Seton diri mabastusit kuan, Tora. Ginyaya kanit mga balaod. Itutuklat tawit mahugaw. It kuan, intimacy pag-aasawa. Diri iton mahugaw. Nagiging mahugaw kung diri na at siya. Kung diri na siya, kung example, may nakaasawa tas nagtukat iba nga babayi or lalaki. Asya na't mahugaw. Pero it na intimacy usa iton nga holy act nga gimpapayagan at Ginoo. Kay paano ka ba nga tumubo ka ba nga sugurit kabuti? Diri kay agihan intimacy nim kag anak. Saan nagpapakahuling nga mga padi nga mga kung ano-ano Santo Papa na mga asawa, paano ka magtutuddo kung ano tama nga pagpapaandar ito sa nga pamilya kung ultimo asawa waray nim, ultimo anak waray nim? Paano ka magtutudduhit mga katalingban nga mga katawhan nga kung ano tama nga pamamalakad usang nga pamilya? Nga ikaw utro kag waray nim kuan, waray nim asawa, waray nim anak, ng bayot ka. Sa kubit simbahan puro kabayutan, puro katatawan, puro mga joke ng mga pinastos, mga green-minded jokes. Kamu kukunit nga yung mga bibinuwat. Yun ba tao nga nagyayakan natan nga tao bisan ako. Taan kita makasasala kita kasi panikong Solomon waray tao nga perfect nga niya kalibutan. Natanan nagpapakasala but it degree, it offense asyat pinagkakaiba. Yung degree punishment asyat bagkakaiba. Pero may mga kuan, mga sala nga grabe talaga. Patit na idol worship usay ito nga pinakadakong sala. Kaya no, duwala tingka kang sa Ginoo, proud nga ungrateful nga tawo. Sa Ginoo na nangangal mga idol worshipper, mga tawo nga nagkukan mga rebulto. Kaya ano, mga ungrateful, taga na lang kinabuhi pero di rin tutuwad-tuwaran at mga kahoy nga igsurungungan, mga kahoy nga tikang septic tank. Di kaya mga bato nga igbaralat santik. Taga na kinabuhi Ginoo, ibating pipinasalamatan. Kita na yung rebulto. May dakuan. May laro ka pa ito. May taxi driver ba? Iyasakay, Ju. Kanan ngan Ju nga. Ano ka pa ito? Ano sang taxi driver nga Meksikano? Gin kuan niya rebulto nga guti tas imbutan niya padikit. Tas king katungatuan igbawan dashcam. An kuan ngidahan igbaw ngayon kan may kuan ba compartment san sarakyan atubangan. Sinanjo nga. Kaya nang bubuto ka ng pandikit, di ba siya tiyo Ginoo? Kaya kung tiyo Ginoo, ultimo pag tukdaw, di nakatukda kung waray pandikit. Di ba? Siya foolish na siya tao. Sanglit mga tawas sa diri panagmamata itira ka foolishness. Pautro-utro lah it iba sige lahit isog, sige lahit reklamo, sige lahit kontra. Pero diri na mamati kung may sulod o waray itira kuan. Sige kuan. Kung may nakam kuan, pagkuan kam argumento. Pero kung Biblia mismo tagyaya kang kan masing nga diri tuod nga iti Biblia nga babasa parehos laman.
Yan naghimo-himo la kamong balaod nga kalugaringon niyo kamunat Ginoo. Pwede na. Kanong Ginoo nagyakan nga paghimo ka mga rebulto nga asyad na siya ka-operate first commandment. Nga kita at Book of Kings, mga Book of Prophets, kung anong mga gimbubuhat at Ginoo, kung ang Israel nagkukuhanin mga idol worships, anong gimbubuhat at Ginoo. Re-realize natin nga nakadamo na nga, pero aminti kung ang buong punishment, grabe nga punishment. Sada tayo, wala nagkukunayo. Mamatay ka mga Katoliko, sige, waray, iyo itong kinabuhi, asya nga Ginoo, diri niya, natanan, under the influence of heaven. Natanan, under it Ginoo, usala it diri kaputod Ginoo, it ano, fear of heaven. Ay Ginoo, diri nagkukuan, diri didikta mga robot, may kanya-kitagaan mga utok para umintindi. Garing la iba-iba tat kapasitat utok, mga utok nga makaritlet linurong, makaritlet kuan kung ano mga bagay wais. Pero espirituhanon nga ni di nakakaintindi bisan klaro-klaruhan nanduro. Ay kamo kakulbang nga bayanit ng mga rebulto, masin ka mga dishonor iyo mga nawara nga mga kapuyapuyan. Mas na malilipay hira. Haiyo kung mataman niyo iyo ira mga sayop. Mas malilipay hira nga at least may da ngagtika nga era nga mga kapuapuan nira nga naitama it era sala. Irada ko nga salat Ginoo. Baga bisan na rin siya suffer kung makasabot sira nga ikaw nagpaiba ka nga tumuod ka na Ginoo dira na mga rebulto malilipay na randuro. Bisan rin siya suffer at least nga kung anong iging prouder hay mo. Na akong apu-apuhan at least may dagyat usa nga nagpaiba nga waray magsinunod din sugading kuan. Mga tao nga blind faith gisinunod lang nga waray kuan kaklaruhan nangyayakang kayo nangyayakang pamati ka mo ng mga nagpapaka-religyoso nga mga Kristiyano kung ano Jesus Penny ayaw kamot pamati idol worship iton wala gamit foolishness iton. Damo nagyakan Ginoo nga diri man of blood and flesh. Diri tawo. Sila kung Ginoo, tawid Ginoo, paano niya na imong bugusin nga atan nga kuan? May mga tao nakasubad na tanan, universe, kung ano nga komplikado. Earthlet na iibahit bugos nga kuan, solar system. Paano niya imperfect nga it kabutangan hit earth sakto la it kahirayotik ang hit adlaw nga kung umusog layang hururani magiging mapaso uninhabitable dari pwede mag-survive it kuan human race kung iharayolot niya it mahinabo magiging magkutenduro kay masirahot adlaw pero agihan tama nga precise nga kabutangan hit earth kita nga mga tao buhi kita nga ni kagabit wisdom at Ginoo simuhi mo ulan niyo nga tao Jesus Christ kamo virgin na asa may inasawan umurubot daw kamo sige la kamot kontra tas di kamo maghibaro sige la kamo kabisit mga physical nga mga bagay Facebook, TikTok, kung ano-ano. Pero di ka mo i-spend man la, nag-i-invest in pera ka oras para i-invest ito
espirituhanon kinabuhi tawo bagalaym pero kit mata tapos igbabalyo la niyo it eternal life nga waray katapusan pera ibabalyo it eternal life para hit pera katuig 70 years 60 years 50 years 30 years okay la iyo magsuffer ng eternal death suffering nga to impyerno para hitiyo kaligayahan for 50 years 60 years 70 years okay la iyo di ka mo mag-effort para sa eternal life. Asyat ka matuoran, tao gusto mga duha langit. Pero waray gusto magpabalas pagsunod mga balaod ng mga instruction it Ginoo. Gusto hayahay. Tinuod la pinakasahan nga siya ito na-develop na mga loopholes nga mga religion, natanan nga religion fake, nalibot usa. Dili pwede nga natanan mga religion tama, usa dat religion nga tama. Ito reliyon it mga Ben Israel, mga Sarlites, mga Yehudi, mga Shalatot kuan, kamatuoran, salat tuod, nandiri damo. Damo na. Sabi, imagine na niyo, damo-damuan na nga mga empires an tumubo ngan kumuan, bumagsak, rise and fall nga mga great empires. Pero hain rayana, waray na. Pero ang mga Diyos, ang Bene Israelis, gutay nga nasyon, gutay nga nation, up to now, talaga pera kay ano. So, asyala iton. Akon masishare ay nautundang nga diri maging sarado yung mga utok ngan pamahong-pahong kita ngan pag-effort kita bilin ka matuoran diri magsinunod usa nga kuan blind faith nga sige kalat sunod kay agit na sundan nimo warin di ka mara mag-question sa lagi nga nit utok kit tawo mas labaw kaysa hayop kay kita marang kita mag-question ngan kung magtitigan kita pag-question masasabtan naton mawawarat at mga doubt at mga kuan at mga doubt at mga belief pero kung di ka magtatry pag-question kay nagsisinunod ka la nga maaram ka it mga tawo gusto maging free like an animal sanglit as siya ito nga nadirera nga itibader na tot Ginoo kay ano kung tumudad Ginoo malilimitado ter mga gios kay mira nga diri ra pwede magbuhatin sayop kay may da equivalent nga punishment so kung waray nira Ginoo waray mga sulit na concept mabubuhat nira nga diri ra makonsensya waray nira Ginoo dampot mga religion na iba mga loopholes la ito excuses para makalusot nga may daw sang Ginoo para makalusot otoridad it Ginoo para makasunod it mga balaod it Ginoo dayawon Ginoo ni Abraham at sa kanya Jacob amen be amen